Cakep. Mau kemana, Nyai? Gua mau nyamper emak lu, ada? Eh, kalau menyamper mak, bagi duit. Ke tengah lagi, ke depan lagi, ya. Jangan lupa ke tengah. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Ada apaan lu, Dek? Rame-rame banget, Dek. Iya. Iya, kayak belangwit. Ngapain sih bangunnya dia? Gak tahu, Dek. Kita juga tuh, Dek, yuk. Kayak orang mau, iya, kayak orang mau biasa aja. Ayo, ayo. Mau kemana? Kayak polisi aja pakai apop apop. Mau kemana, Nyai? Gua mau nyamper emak lu, ada? Eh, kalau menyamper mak, bagi duit dulu. Iya. Ini lagi emang gua mau balik lagi senam hari ini. Ih, banyak bangor nih, dia lagi, dia lagi. Masih petasan nih. Ayo. Eh, jangan pada marah ya. Aku kan mau ngajari emak lu senam biar sehat. Iya, kan cakep, baju boleh. Nah, begitu. Iya, iya, pinter. Boleh, itu baru anak cakep. Iya, ayo deh. Ya udah, ayo, ayo. Kasih ya, Tong. Wow. Eh, ada yang lupa, Bang. Kenapa, Dek? Beli kita kan udah minta duit pajak buat jajan. Wah, iya, Dek. Ayo deh kita minta duit. Ayo cepetan. Eh, Bayar pajak. ini buat jajan. Ntar kalau udah senam ya, Tong ya. Eh, Ih, sekarang tuh. Mau jajan sekarang. Ada recehannya. bayar dulu. Aja. Sama biasa belakangan. Ih, Begitu lagi haya. Tabuin petasan nih Ayo. kalau kamu bayar. Petasan nih. Ayo. Pegang dulu lalu pada. Ih, kena megang duit, Bang. Eh, itu coba lu tuh, cantika tuh, lo ajak ngomong. Namanya siapa, Dek? Cantika lah ini. Kayak boneka yang di lampu merah ya, Dek. Ayo, masuk dulu ya. Jajan Aku dulu. kasih. Jajan dulu ya. kan, Kak. Senam dulu. Berarti Baru nanti Neng. aku kasih. Iya, ntar Ya. bayar. Ih, pokoknya nggak ada punya duit. Iya, Ismin. Ya, yaudah yuk, mari aja yuk. Ntar, ini anak saya tinggal nih. Bang, dia pernah kagak punya duit, kita barbar aja. Iya, lagian dia nggak bayar pajak sama kita, Dek. Iya. Wuh. Dahsyat lu makan tuh. Gede. Oh. Nan, ayo katanya mau olahraga lagi kita. Ini mana si Nonon sih? Tahu ya. Ini si Nonon apa-apa sih? Nonon apa si Nonon? Kemana sih si Nonon? Hai Don, ini si Nonon kemana sih lama amat ini? Itu tong, cepetan, cepetan, tong. Itu sabun cepetan, cepetan. Aduh. Aduh, ada lu, ada lu. Ada apa sih? Woi, lah, guru senam kita kemana? Siapa? Siapa siapa? Iya, ini kita jadi ngajarin kita nggak bisa joget ntar. Itu bilang Di mana ya? Nyai si Cantika yang ngajarin senam tuh kemana tahu? Ah, itu dia yang. Aduh, Coba-coba mana? ntar dulu, ntar dulu. Yang kayak Coba gimana? main, Tong, Aku main, aja Tong. belum kenal Nyai. Yang mana sih Nyai? Ya, di mana ya tuh anak ya? Ya, Allah, lu guru kita. Ini kita siapa yang ngajarin ntar? Itu dia nyangkut, itu dia ngapain sama Lah, dia? apa? Dikit banget ya, gitu. Baru pertama kali ada suara petasan. Aduh, Eke gak bisa turun. Lah, gak bisa naik, gak bisa turun, gimana ceritanya lu? Ayo, ayo. Bang, pegangin bang. Ayo bang. Kaki ini. Tangannya, kakinya. Digemblong aja, digemblong. Aduh, gede banget lagi. Ayo, bang, bang. Ayo, ayo, ayo. Sama hati-hati ya. Aduh. Dua, tiga. Aduh. Cantik kan? Tidak apa-apa. Eke udah biasa naik jambu. Iya, gak apa-apa. Oh, nak si Emon ini. Yang mau ngajarin. Ini dia gurunya ini tuh senam. Saya Firansyah. Pak enaknya. Iya, Cantika ya. Cantika. Cantik beneran iya. Datang udah diajarin sama dia. Iya. Ini senam nih, guru senam ini. Boleh senam ini dia ini yang kita kurus ya. Iya. Emang ini ngajak emas senam ya? Iya. Saya panggil Ma ya di belakang ya. Iya, udah siap-siap tadi. Ya udah cepet. Oh iya, Udah panggil malu emang minta disamper dia. Panggil, panggil, panggil. Cantika. Ma, Tadi lu bawa teman-teman lu mana? Tinggal, ditinggal dulu. Tinggal mana? Mana temen lu? Iya, di belakang. Ada. Ah, ona dia. Nggak tahu. Ya, tapi petasan. Katanya kemana sih? Ya. Lucu sekali punya anjing nih. Ma. Ma. Ada yang nyari tuh siapa bang? Namanya Bu Chan. Bu Cantika sama tuh ada nyai-nyai. Ih banyak banget kayak orang mau ini. Oh. Dia pada mau ngajak Mas senang biar Mas Iya, Mak, biar langsung. Mak. gimana Mas cicak Cantik banget udah bang. Itu kan keren banget kan sepatu matching banget ibu. Makin cakep nanti kalau langsung ya. Kalau pilihan mama kan kagak salah. Cuma ini piran kok ini kayak ini ya. Bacaannya pila. Emang ini tempat penginapan? Bukan, ini merek sepatu. Mahal tuh, Mak. Penginapan. Udah deh, ah, gua mau kesana dulu. Tapi pelan-pelan ya, Mak, pelan-pelan ya. Lu kerja ini. Apa nih, Mak? Kupasin jagung. Iya. Gua Oke, pengen oke. rebus. Ini siapa? Boto banget ini. Oh, Miranda. Ya Allah, Pak. Eh Non. Non. Tuh anak lu Non. Non. Apa, Pak? Tadi gua baru nyampe ke sini ono di brodok petasan lagi. Apaan? Petasan apaan? Tahu pesan apa tahu gua pengen akhir di jaro. Penasaran banget dah. Kemana tuh anaknya? Pada nyangsang. Sasa! Kemanain tahu. Tania! Sini lu! Penasaran banget ntar. Apaan sih, Mak? Ih, mak lu. Lu tadi ngapain orang-orang? Yang nggak bayar pajak. Iya. Pajak apaan? Pajak jajan. Pajak jajan, pajak jajan. Gimana? No, lu no daripada jajan mulu no, no. Bantuin ngupasin ini ya no. Si ituan apa namanya? Jagung apa? Iya, nah itu kan bersinar. Mau senam. Ini lagi cepetan, ah, sono, sono, sono. Bandel ya. Emang lagi gini. Ayo Kak, kita mulai aja. Ya, Iya, kita mulai ya senamnya. Itu Miranda di depan oh. Baris dong yang rata ya, yang baris. Iya. Iya. Siap semuanya. Latihannya iya. Tambah semangat. Terus ya, ikutin Eke dong ya. Sama ibu-ibu semua masih pemula ya. Ibu Eka ya. Ya, ya udah siap semuanya. Siap. Jangan lupa ikutin Eke. Tangan di pinggang dong, di pinggang dong. Nah, kita gerakan kaki, ayo mulai ya. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tangan begini semua. 1, 2, 3. 1, 2. Ke pinggang lagi dong. Nah, ini agak di atas ini ya, yang kanan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pinggang lah gantian. 1, 2, 3. 1, 2. Ibu-ibu, sekarang ada yang baru loh ya senamnya. Ya ibu-ibu, buat Miranda. Ya. Aja dong begini ya. Nih, 1, goyang dong 2, 3. Terus ke kanan ya. 1, 2, 3. Ya. udah begitu, penapasan dong, begini semua. Ya. Maaf ya, begini dong. Agak gini dong, gimana sih? Yang lainnya bagus semua, kok ini begini sih? Agak maju dong sedikit. Ya, bagus. Ya. Buat penapasan. Yuk, 1, 2, 3. Goyang. Udah, sekarang ke depan. 1, 2, 3. Ke belakang ya. 1, 2, 3. Gimana sih? Itu no, ini, itu cantiknya ini senang. Iya. Apa mau ngapain? Ini senang, itu buat ranjang biar kuat. Udah bang, bang udah nggak kuat. Bang udah nggak kuat. Ah, masa sih? Ajak senam. Udah. Aduh. Ibu-ibu, sekarang kita bagi dua loh ya. Iya. Jangan banyak-banyak, bagi dua ya. Iya. Nanti yang di sini ini inci aku boleh sama Mama Nonon, sama Neki Sud, sama Maisaloh juga ya, Emak ya. Oke, yang lainnya silakan main ya di taman. Ya, mancing ya, ya Cing. Ayo, siap? Siap, siap. Ini dong ya, geser yang biar semuanya udah pada siap ya. Ayo, tangan di sini ya. Nah, maju, mundur, maju, mundur, maju, mundur, maju, mundur. Baru kita ke samping ya. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Berisik deh. Iya. Kita kerjain aja yuk. Begitu. Bang, ngapain tuh, Bang? Diam, diam, diam. Siap. Mudah-mudahan ya apa ya. Kita disayang lagi nih. Ntar liatin aja. Lihat aja. Sekarang ya, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Terus ya, kayak tadi. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yang lama ya. 1, 2. Nungguin ya. Ada apa sih? Ini kan Cantika. Cantika kok emang belum bisa. Aduh, kan posisinya salah, agak atas sedikit. Gak apa-apa ya, atas sedikit. Ini. Sebentar dong, jangan begitu. Ya. Tapi kan mau bentak bukan. Ya, apa nanti? Terus kan ya, terus ya. Terus, terus kayak begini lagi tadi, ya, iya, ini ke atas, ya, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Udah sekarang lurus ya, lurus, maju dong, itunya set, ya, tengah, belakang, tengah, maju, tengah, 3. Bisa ada yang kentut. Masa sih senang banget. Ini lagi, samain ya. Ayo, baru ke depan, ikutin, lurus ya. Oke, 1 ke depan, ya. Ke tengah, baru ke belakang, ya. Ke tengah lagi, ke depan lagi, ya. Jangan lupa ke tengah. Nono, tolongin gua, Nono, ini gua bagaimana ini, Nono, Wah, itu gua gimana, Nono, ini, Nono? Lu lagi kenceng banget gua. Aduh, gimana ini, Nono? Nono, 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 Nono. Nono, tolongin gua, Nono, di sini, Nono. Aku pada kabur semua. Itu si itu lagi kenceng air, si Saro. Nono, lu tolongin gua, Nono, Nono. Aduh, tolongin gua, Nono. Nono, tolongin gua, tolongin gua, gimana sih, Nono, lu pada kabur. Itu, tolong, tolongin, tolong, kakinya itu. Aduh, kakinya, aduh, kakinya putus, kakinya putus. Aduh, harus Nono. Tadinya Sasa. Aduh, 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 ampun, gua masih nonton anaknya, aduh, begini melulu, duh. Maafin Pak Emon, saya juga ketakutan. Itu anak kurang ajar banget tuh. Masa anaknya? Ya maaf ya, Po. Oh, sakit nggak, Bu? Sakit banget itu bang, tadi nggak putus. Bisa aja sama dilemparin barusan sono lagi inin jagung. Ini Nono anak mah paling-paling. Sasa, Tania. Anak tuh. Sini nggak? Ih, bangun banget ya ini. Abang Piran. Ada Bang Padi. Bohong, bohong. Piran sama Padi lagi kupasin jagung, Mak. Ini Piran dilempar-lemparin pakai petasan. Aduh, gua setrap lo. Eh, Pokoknya masuk trap, Mak. Ini abang nih. Kita maaf nih, Mak. Puas lu makanya. Maaf ya, Nyai ya. Piran. Tuh, urusin lagi tuh jagung tuh. Ya, duduk, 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 duduk. Poemon. Duduk, duduk. Mana ini ya? Awas lu ya. Kasihan deh, duduk, duduk. Kasihan istirahat dulu, istirahat dulu. Tolong. Fadil, Ya, ini Mak, biar duduk, Mak. Kasihan, Mak. Pak, Sana, duduk, ambilin air, Mak. Kalau emang buat Nyai minta air toh. Duduk dulu ya, duduk ya. Ya, dulu ya. Gua sawan toh. Selamat sore semuanya ya. Kita latihan hari ini kita udahan dulu ya. Iya. Ya. Ya deh, saya juga udah pegel badan saya ya. Oh iya. Boleh. Saya udah kesel juga tuh gara-gara anak-anak maafin ya semuanya ya. Mandi juga udah sore ya. Ya, makasih ya. Ya makasih. Iya, makasih ya. Kakak siapa ini namanya? Miranda. Oh iya, Kak Miranda, makasih ya Kak Miranda. Makasih Pak Saro. Iya. Pak Saro. Sama-sama non. Bener ya. Iya, Kan Pak gua juga kalau mau senam anak lu jangan ada anak lu. Pak Emon, lain kali kalau olahraga keteknya pakai Rexona kayak apa kek? Pakai Tuh anak awas tuh ya.